Ech mengen, iwwer de Prinzip vun engem Omnibusgesetz si mer eis alleguerte relativ eens, datt et net onbedéngt dee richtege Wee ass. Dat beweise 4 Navette mam Conseil d'État an déi vill Schwierigkeeten, déi opgetratt sinn. Mee et ass net Omnibus oder net Omnibus wat mécht, ob ee mat deem Gesetz hei soll d'accord sinn oder net, mee den Inhalt. An am Inhalt gëtt bestëmmt ganz vill Punkten, mat deenen ee kann d'accord sinn, mee et gëtt 4 Punkten, déi eis als adr opstoussen. Dat éischt, dat ass den Artikel 6, do geet et ëm de Virrang vun enger Partie écrite oder enger Partie graphique an engem PAG. Wourëmmer geet et? All PAG huet e schrëftlechen Deel an huet e grafeschen Deel an kënnt nun eemol ëmmer erëm vir, datt déi zwee sech widderspriechen. An do hu mer eng kloer Jurisprudenz vun eise Juridiction administrative, déi seet, datt an esou engem Fall d'Partie graphique iwwerweit. Elo steet am Text, déi zwee géife sech se complètent réciproquement afin de remédier aux nombreuses difficultés d'interprétation. Dat ass evident Quatsch, well entweder d'Partie écrite a Partie graphique widdersprieche sech net, an da brauche mir net an engem Text ze soen, datt se complémentaire sinn, da si se evident complémentaire, oder se widdersprieche sech, an da muss iergendeng Instanz, spéitstens eng Juridictioun, eng Décisioun huelen, wat fir eng vun den zwee dann elo iwwerweit. Den Text hei bréngt also null Plus-value an och de Rapport seet et selwer, well e seet, les juridictions devront trancher cas par cas. Mir hunn also an enger Matière, wou mer eng kloer etabléiert Jurisprudenz haten, en neien Text gemaach, dee keng Plus-value bréngt. Den nächste Punkt sinn d'Servituden, déi erwuessen aus PAPe, POSen oder wat och ëmmer, dat heescht Déngschtbarkeeten, déi op der privater Propriétéit leien. Do war bis elo virgesinn, datt déi Leit, déi esou eppes mussen erleiden, keng Indemnitéit kréien. Dat gëtt elo ofgeschaaft, se kënnen elo eng Indemnitéit kréien. Dat ass eng gutt, dat ass eng positiv Saach. Leider Gottes gëtt awer an dësem Text eng Verjährung agefouert vu 5 Joer, an deenen dat ka gefrot ginn, aplaz vun deenen 30 Joer, déi normalerweis am Droit commun, am Code civil, Artikel 2262, virgesi sinn. An och dës Ännerung geschitt net aus Gottes Barmhäerzegkeet, well op eemol eis Regierung de Rechtsstaat entdeckt hätt, mee wéinst dem Arrêt 101 vun 2013, wou d'Cour constitutionnelle dat doten agefuerdert huet. De Propriétaire spolié, esou nennt de Staatsrot de Bierger, deen eng Servitude muss erleiden, zu Recht, deem seng Interêten hunn zréckzestoe virun der Sécurité juridique vun de Gemengen, esou steet et am Rapport, an dat ass fir eis als adr inakzeptabel. En drëtte Punkt, deen eis Freed mécht, ass, datt Modifications ponctuelles, also ganz kleng Ännerungen un PAPen, kënnen endlech gemaach ginn no engem System, wéi mir e scho laang fuerderen, dat heescht, datt e Silence administratif, wann d'Behörden also net äntwerten, net automatesch e Refus ass, mee am Contraire, datt et dann akzeptéiert ass. De Minister huet eng gewëssen Zäit fir ze soe Jo oder Neen. A wann en Nee seet, geet an eng Cellule d'évaluation, déi dann alt nees eng Kéier nëmmen 30 Deeg Zäit huet. A wa se dann net geäntwert huet, ass et geneemegt. Dat ass fundamental eng ganz gutt Saach. Et muss een allerdéngs drop hiweisen, datt déi Cellule d'évaluation selwer gemengt huet am Virfeld vun der Ausschaffung vun dësem Text, datt se beim allerbeschte Wëllen net déi néideg personell Moyenen huet, fir dat ze packen. Mee mam Prinzip si mer ganz d'accord. Da kënnt dee véierte Punkt, an dat ass deen, dee mer am meeschte kritiséieren, an dat ass d'Erweiderung vum Virkafsrecht. Dat kléngt esou harmlos, e Virkafsrecht. De Conseil d'État seet, an huet ganz Recht doranner, e Virkafsrecht constitue une atteinte à la fois au droit de propriété et à la liberté contractuelle. Et ass also e Moyen, mat deem een net soll liichtfankeg ëmgoen. Hei an der Motivatioun vun dësem Projet gëtt jongléiert, fir ze rechtfäerdegen, firwat datt dat Virkafsrecht ausgedehnt gëtt. Et gëtt gesot, den Term, dee bis elo benotzt gi wier, vun Terrain adjacent, dat heescht Terrainen, déi direkt un der Limite vum bebaubaren Terrain leien, dat wier eng Notioun, déi net prezis wier. Et deet mer leed, mee dat ass eng Notioun, déi extrem prezis ass. Dat ass, geet och eraus aus enger Äntwert op eng vu menge parlamentaresche Froen un de Minister, dat war 1824, wou e seet, Les terrains visés doivent être adjacents au périmètre d'une part et être situés à l'extérieur de celui-ci d'autre part. et non bâti. Dat war also ganz kloer a ganz prezis. Dat gëtt elo g'ännert an elo soe mer dann eng bande de 100 mètres longeant la limite de la zone urbanisée ou à être urbanisée et située à l'extérieur de cette zone. Ech gesi viraus, datt hei Affekotekollege vill Aarbecht wäerte kréien an datt mer mat deeër doter onpreziser Notioun näischt Positives bemierkt hunn, bewierkt hunn. Da kënnt derbäi, datt d'Gemengen an Zukunft en plus e Virkafsrecht kréien op Terrainen, déi net bebaut sinn an déi am Perimeter leien oder an der Zone urbanisée oder Zone à urbaniser. Dat ass och eppes, wou mer net kënnen dermat d'accord sinn. Ech verweisen hei op meng parlamentaresch Fro Nummer 202. Ech hat deemools de Minister gefrot, wéi vill dann d'Gemenge bis elo préemptéiert hätten, an en huet dee Moment misste soen, en hätt mat deene Gemengen, déi am Pacte Logement sinn, wier e Monitoring gemaach ginn 2011, dat wieren déi eenzeg Zuelen, déi do wieren, an do wieren et just zwee, zwou Préemptiounen ginn, a fir de Rescht hätt den Innenminister keng Angabe, kënnte keng Angabe maachen iwwert d'Zuel vun Acquisitiounen, déi iwwer de Wee vun der, vum Droit de préemption gemaach gi sinn. Ech fannen, datt eppes, wat den Droit de propriété aschränkt, wéi de Conseil d'État et richteg seet, an och d'Liberté contractuelle aschränkt, wéi de Conseil d'État et richteg seet, datt mir als Chamber esou eppes net kënne guttheeschen, wa mer net emol d'Donnéeën hunn iwwer dat, wat da bis elo déi lescht Jore, wou et den Droit de préemption, dat Virkafsrecht do gëtt, geschitt ass. Ouni datt mer do konkret Zuelematerial hunn, kann een domadden net d'accord sinn. Villäicht kann de Minister eis soen, wéi vill gouf da bis elo, sait senger Äntwert op déi dote Fro, préemptéiert? Goufen do Arealer, déi bebauungsfäeg gewiescht wieren, sofort bebauungsfäeg gewiescht wieren, dem Maart entzuchen oder gouf drop gebaut? An de gréisste Problem, dee mer hunn, ass d'Prozedur. Dat däerf een net vergeessen, ëmmer wa mer hei eppes aféieren, an mir hu jo heiriwwer geschwat, iwwer Simplification administrative, alles dat do kascht awer ëmmer erëm Zäit an domadden och Geld. E Fonds de logement, dee schreift bei all Transaktioun, mer maachen emol déi offiziell Prozedur, maacht eis e Recommandé an da kucke mer emol an dann huele mer 30 Deeg, alles dat kascht Zënsen, kascht Suen a mécht de Bau méi deier. An aus all deene Grënn wäerte mir als adr géint dëse Projet stëmmen.